Pertanyaan yang pertama ini. Satu pertanyaan, Pak Ustaz, seorang ustaz pernah menganjurkan bila bangun tidur, hendaklah kita hadiahkan untuk diri sendiri. Kemudian kita panggil nama kita dengan nama panggilan yang lembut, pegang dada, khasnya di bahagian jantung, dan. Boleh tak amalkan itu, Pak Ustaz? Jika jawabannya tidak boleh, apa yang patut kita buat bila bangun tidur? Bagus pertanyaannya. Walaupun seingat Ustaz sudah 2 kali Ustaz jawab pertanyaan yang serupa. Ada Ustaz menganjurkan bila bangun tidur baca Al-Fatihah. Niatkan Fatihah itu sendiri, pegang dada, panggil nama sendiri bila bangun tidur. Pak Ustaz, sesuaikah amal itu dengan sunnah Nabi? Kalau tidak sesuai, apa yang patut kita baca? Nah, jawaban Ustaz kali ini, Ustaz kira lebih komplit, lebih sempurna, lebih lengkap. Mudah-mudahan. Pertama sekali, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, hadisnya hadis yang ke 1074. 1074. Apa kata Imam Bukhari? Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh atau menyebut, apabila kamu akan tidur, akan datang syaitan mengikat 3 ikatan di belakang kepala, di bahagian tengkuk. 3 ikatan. Ketiga-tiga ikatan itu kita boleh buka. Dan kita, bila kita sudah buka, kita akan jadi orang yang rajin. Tapi apabila ketiga-tiga ikatan syaitan di bahagian tengkuk kita, kita tidak buka, kita akan jadi insan yang dapat dikontrol, dikuasai oleh syaitan sehari-harian. Tapi bila kita buka, kita akan jadi orang yang rajin, orang yang tenang jiwa. Lalu Nabi sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari tersebut, bila kamu bangun saja lalu kamu berzikir kepada Allah, terbuka satu ikatan syaitan. Bila kamu pergi ambil uduk, terbuka ikatan yang kedua. Dan apabila kamu salat setelah uduk, maka terbukalah ikatan yang ketiga. Sunnah Nabi, hadis sahih tentang bangun tidur baca Al-Fatihah, hadiahkan untuk diri, panggil dengan suara lembut nama Abdullah Yasin, Abdullah Yasin, Abdullah Yasin. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa mesti ikut cakap ustaz? Yang amalan itu tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang ustaz beri solusinya. Solusinya bukan dari ustaz, tapi dari Nabi.
Number hadisnya 1074. Masih tak percaya juga. Ini yang Ustaz katakan. Agama Islam ini bukan agama agak-agak, cakap suka-suka hati, tanpa membawa dalil dan hujjah Quran dan sunnah Nabi. Jadi penjelasannya paling kurang bangun tidur, baca doa bangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilahin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan balik aku setelah aku tadi mati. Tidur itu sama dengan mati sementara. Dan kepadanya lah kita akan kembali. Itu diajar oleh Nabi dalam hadis sahih. Dan baca zikir-zikir yang lain. Antara lain 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Antara lain baca subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu Akbar 10 kali, la ilaha illallah 10 kali, astaghfirullah 10 kali. Kemudian akhiri dengan doa Allahumma hdina warzuqna. Wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Ya Allah berilah kami hidayah, ya Allah berilah kami rezeki, ya Allah kami mohon dilindungi daripada malapetaka pada hari kiamat. Semua itu datang dari Nabi. Lalu kata Nabi, bila selesai baca doa, zikir, ambil uduk. Atau uduk dulu pun juga bagus, terbukalah ikatan yang kedua. Lalu kita salat sunat setelah uduk ke, tahajud ke, witir ke. Kalau sudah azan umpamanya qabliyah subuh ke, lalu terlerailah semua ikatan syaitan tadi sehingga kita jadi orang yang rajin, orang yang jiwanya tenang. Make your choice. Ikut cakap ustaz itu ke atau ikut cakap Nabi yang hadisnya sahih. Make your choice. Ini gunanya belajar. Mudah-mudahan jawaban ustaz ini bukan hanya untuk orang yang bertanya, tapi juga bermanfaat untuk yang mendengar. Sila share. Sebab ustaz tersebut menambah di bahagian bawah. Sampaikanlah segala yang datang dari Nabi, walaupun satu ayat. Jangan kita tidak share. Itu tentang kebenaran. Segala yang datang dari Nabi, seperti yang Ustaz bacakan tadi, 3 perkara yang patut kita lakukan supaya terbuka ikatan syaitan itu datang dari Nabi. Ustaz sampaikan, ini yang wajar. Sampaikan kepada orang lain. Hadiahkan Al-Fatihah, panggil nama dengan lemah lembut, pegang ini, semuanya tidak datang dari Nabi. Untuk apa disampaikan? Okey. Pertanyaan yang kedua. Ada penceramah kata, Pak Ustaz, setelah saya dengar ceramah Ustaz tentang nama Allah Al-Bari, tentang nama Allah Al-Bari, kita dah belajar pada hari Rabu yang lalu, kalau tidak salah,
Al-Asma'ul Husna. Cuma ada penceramah seorang ustazah menyebut hendaklah ia setiap pagi supaya segala urusan kita terurus dengan baik dengan izin Allah. Apa pendapat Ustaz? Pada dasarnya memanggil Allah dengan Al-Asma'ul Husna adalah sangat dianjurkan. Sangat dianjurkan. Berdasarkan ayat 179 surat Al-A'raf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna, maka panggillah Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Nah, Al-Bari satu di antara nama Allah. Kita dah jelaskan makna Al-Bari. Ustaz juga telah jawab semalam tentang bab tawassul. Bila kita berdoa, bertawassullah dengan banyak menyebut nama-nama Allah. Contohnya, ihdinas siratal mustaqim dalam surat Al-Fatihah. Itu adalah doa, tunjuki kami jalan yang lurus. Tapi 7 nama Allah kita sebut lebih dahulu. Ar-Rahmanir Rahim dalam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, Hamad, Rabb juga nama Allah. Diulang sekali lagi Ar-Rahmanir Rahim, 2 lagi jadi 6. Malik Yaumiddin, Malik. 7 nama Allah kita panggil sebelum kita mohon, tunjuki kami jalan yang lurus. Adapun diulang sampai 40 kali, ya Bari, ya Bari, ya Bari, ya Bari. Sebenarnya tidak cukup kalau hanya sekedar panggil nama Allah kalau tidak diikuti dengan permintaan. Ustaz buat contoh. Kata ulama akidah, panggillah nama Allah sesuai dengan apa yang kita hajatkan. Panggil dia dulu, kemudian sebutkan apa hajat kita. Ustaz buat contoh. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Wahai Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Mengapa kita panggil Rahman Rahim? Sebab kita minta disayangi dan dikasihi. Bila kita minta supaya dilembutkan hati, panggil Ya Latif, Ya Latif, ultufni. Wahai Allah yang Maha lemah lembut, wahai Allah yang Maha lembut, lembutkanlah hatiku. Minta rezeki, panggil Ya Razzaq, Ya Razzaq, urzuqni. Wahai Allah yang Maha memberikan rezeki, limpahkanlah rezekimu kepada aku. Kita dijelaskan makna Al-Bari, jadi berlepas diri dari perkara yang tidak disukai oleh Allah. Apa salahnya dalam bahasa kita panggil Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah diri aku daripada syirik. Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah aku daripada bid'ah. Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari. Bebaskanlah aku dari segala jenis maksiat dan dosa. Ya, sambung dengan itu. Bukan Ya Bari, Ya Bari diulang-ulang 40 kali. Itu tak lengkap. Wallahu a'lam. Yang ketiga, boleh tak kita buat korban untuk orang lain sebab dia tidak mampu? Apakah perlu minta izin daripadanya? Di dalam ilmu fiqh ada pembahasan tentang ini.
Adil untuk orang lain, termasuk orang yang sudah meninggal dunia. Pendapat yang pertama kata tak boleh. Pendapat yang kedua kata boleh. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Dalilnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyembelih kibash atau kambing dengan mengatakan, ini adalah kibash untukku dan ahli keluargaku. Sebenarnya korban bila disembelih oleh seseorang mencakupi untuk keluarganya sekali. Nabi tidak buat untuk beliau, untuk Aisyah, untuk Fatimah, untuk ini, tidak. Nabi cover untuk semua. Sebenarnya itu kibash yang pertama. Ini adalah korban untuk diriku dan ahli keluargaku. Kibash yang kedua, ini adalah korban untuk umatku. Untuk umatku yang tidak mampu berkorban. Lalu para ulama fiqh mengkaji. Nabi sebut umatku. Sedangkan ketika itu ada umat baginda yang telah wafat, yang telah meninggal dunia. Atas dasar itu, andai kata seseorang ingin mengorbankan bagi pihak uncle-nya, antinya, abangnya, adiknya, ibu bapaknya, hukumnya boleh. Menurut pendapat yang kedua, dan Ustaz cenderung kepada pendapat membolehkan. Jika ditanya perlu tak minta izin kepada orang yang kita korbankan untuknya, tak perlu. Dia berbeza dengan zakat fitrah. Dia berbeza dengan zakat fitrah. Andai kata seseorang ingin membayar fitrah bagi pihak seseorang, dia terlebih dahulu mesti minta izin. Sebab zakat fitrah itu wajib. Bila kita beritahu dia sehingga dia tahu, kata si anak, ayah, biar saya yang bayar ya bagi pihak ayah dan mak, sehingga ayah dan maknya tahu. Adapun dia tidak bayar juga, itu bab lain. Itu jadi sunat. Yang wajib, kalau dia telah setuju, anaknya yang bayar, dah cover. Dia tak bayar pun jadi tak dosa. Tapi dalam bab zakat fitrah, mesti minta izin kepada yang empunya diri. Wallahu a'lam. Yang terakhir, pertanyaan yang keempat. Pak Ustaz, saya akan buat pembedahan mata. Bagaimana ya cara saya beruduk? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Okey. Seseorang yang akan operasi mata beberapa hari yang akan datang. Beliau muskil. Tidak salat mesti uduk. Sedangkan mata pula bermasalah. Tak boleh kena air barangkali. Jawabnya senang. Ini yang kita katakan Islam itu senang. Pertama, Ustaz tidak jawab. Hukum dalam Islam ada dua. Ada azimah, ada rukhsah. Azimah maknanya hukum asal. Rukhsah maknanya hukum keringanan atau kelonggaran. Hukum asal bila
ingin salat mesti beruduk. Itu hukum asal. Hukum asal dipanggil azimah. Bila berhalangan beruduk, kita tidak salat. Mungkin karena tidak ada air, mungkin ada bahagian uduk yang tak boleh dibasahi oleh air. Apakah di tangan, salah satu anggota uduk, apakah di muka, termasuk mata, tak boleh kena air, maka kita boleh ambil jalan keringanan. Kalau memang sama sekali tak boleh disentuh air, kita beruduk. Maaf, kita tayamum. Tayamum juga menyangkut mata, Pak Ustaz. Menyangkut muka, Pak Ustaz. Okey. Cara yang paling simple, cara yang paling senang. Bahagian mata yang sakit, hendaklah kita tutup dengan kapas. Pastikan dia tertutup, jangan kena air. Ditutup dengan kapas. Lalu kita beruduk seperti biasa. Sampaikan air di bahagian yang lain. Sampai ke pipi, bahagian yang ada perbannya, kapasnya, jangan dikenakan air, cukup basahkan telapak tangan, usap saja di bahagian atas kapas tadi yang menutup mata yang sakit. Jangan dicurah dengan air, cukup tangan dibasahkan saja tanpa menampung, lalu kita usap pada bahagian kapas. Kata para ulama, itu sudah memadai. Kalau tidak buat 2 kali boleh, 3 kali boleh, cuma bahagian yang ada kapasnya cukup diusap saja dengan air. Itu untuk muka. Dan yang lain-lain buat seperti biasa. Dan salatlah. Salatnya diterima. Karena uduknya juga diterima. Sebab Nabi bersabda, tidak sah salat tanpa uduk. Nah, sekarang kita ada masalah uduk. Hukum dalam Islam ada hukum asal dan ada hukum keringanan. Maknanya kita diberi keringanan oleh Allah untuk membasuh seperti biasa bahagian yang boleh dibasuh, sedangkan yang ada perbannya, yang ada tutupannya itu cukup diusap saja. Wallahu a'lam. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan